ومن بعد نعاودو نصور داخل كاركترستيك شفتوا سيستم شفتوها تي اف بلو معناها هذيك جابها من شنو تي اف ترانسفير فانكشن انا سميته ترانسفير فانكشن لا كورب بلو سي لا ريبونس انديسيال c'est la réponse à l'échelon de tension du système qui est caractérisé par cette fonction transfert ou par cette transmittance. Oui. Transmittance à l'échelon à le gain statique, ou le coefficient d'amortissement, ou la pulsation propre. Coefficient d'amortissement mental, le dépassement. Ou la pulsation propre, ou l'amortissement, la pulsation propre. Ça y est, il trouve un paramètre. ou تعمل fonction transfert. Regardez, j'ai caractéristique اللي نكليك عليها ونعمل بيك ريسبونس. Regardez. نجي نحطها اقرا ترى اوفرشوت هاك اوفرشوت en pourcent 70,3 معناها تعملها بالمطلع راه هذا الريزلتا على ضوء لي ميزور اكسبيريمونتال وتقيس هذيك 70,3 ولا 2 قداش 2,2% وياه تقارنها بالمجال اللي عملته وياه دونك سي بور كونفيرمي وحاجه اخرى تنجم تعملها ريغاردي الوغ دونك كي تعمل هكا تلقى الاوفرشوت تلقى الفالور دو لومبليتود هكا ولا هوني 1,72 والاوفرشوت اون بيرسون معناها ديباسمون بورسون وياه تنجم تجي تشوف هذا ياسر راه خلينا نشوف وياه هاكا ديما يعطيك الطون ويعطيك لومبليتود وياه الوغ توا شنو نجم نعملو راينستاين وياه الوغ لوجيسيال مالوروزمون يقيس كيما الأوسيلوسكوب entre 10% و 90% وياه نجي لهنا نعمل هكا نلقى راينستاين 0 3 صفرات هكا ولا donc ça fait combien? Ça fait 3,35 en 10 puissance moins 4 secondes. ما يستناش حتى يوصل للآن. ترى سهل وياه هذيك صح. تقرا لا هذه نحن باش نخدموا بها هذه باش نخدموا بها اما هو يعطيك ديجا ان طون دو مونتي اور طون دو مونتي سي فوندامونتال بور كاركتيريزي لا رابيديتي دو لا ريبونس دو سيستم هكا ولا دونك هذه خلينا نشوفوها ترى هذا مثلا باش تقارن بارابور شكون باش تقارنوا بارابور alors ici voilà donc 4,95 هكا ولا moins 4 ولا انا غلط si 4,95 10 puissance moins 4 secondes à comparer avec le temps اللي قصتوه انتم voyez d'accord شفتوا لا كورب معناها هذه on peut l'exploiter هذه واحده شوفوا توا الماشينه كالكولي بالنسبه للباس با دوردر 2 اش باش تعطيكم voyez donc يعمل لكم الكالكول تاع البيلساسيون بروبر تhéorique en radians secondes moins 1 تلقاها 14,142,1356 تقسم بار 2 بي معناها بريسك 6,28 يعطيكم لا فريكونس تhéorique بروبر لا فريكونس بروبر تhéorique en hertz تلقاها قداش 2250,779 معناها بريسك 2251 هرتز ما تقعدوش تعملوا شاك فوا الكالكول بالماشين à calculer il le fait voyez coefficient d'amortissement théorique على ضوء لي فالور اللي نعرفوا هكا ولا خاطر نعرف ال ونعرف السي ونعرف ال تي تتذكروا الكوفيسيون d'amortissement théorique نكتبوا 2 زيتا اوميغا 0 ايكال 2 سور تو ايكال اوميغا 0 سور كيو تذكروها ولا ايكال ار تي سور ال عملناها هذه مع بعض voyez هذيك نطلع منها الاكسبرسيون تاع اش تجي يا جماعه جي 1 sur RT racine de L sur C. voyez donc هذا ما عنده يعمل لكم الكالكول تيوريك تلقاو 0,35 alors F0 expérimental 541 انا غلط خاطر احنا غلطناها باللي الفالور نعطيهم حبيت نعطيكم كومون
ça fonctionne. Ton bad, je réglo, on attend les valeurs expérimentales, vous allez être convaincu. Donc, il y a dit comme oméga 0 expérimental, est-ce que vous me suivez? Il y a dit comme oméga 0 expérimental, ou il y a dit comme F0 expérimental. Donc, déjà, je me compare F0 théorique ou F0 expérimental. Donc, on تحط الكل في التابلو, vous voyez? Donc, شنو آخر بعد؟ الكوفيسيون d'amortissement expérimental. مثلا هنا 0,11,2 وهو 0,35. Les valeurs, l'écart بعيد على بعض. Vous voyez? اش مازال؟ الكونستانت دو تون تhéorique. تتذكرها اللي جبناها؟ 2 alpha oméga 0 ولا 2 zeta égale à 0. 2 zeta fois oméga 0 égale 2 sur tout. طلعته؟ هكا ولا؟ Ça s'appelle la constante de temps, hein, théorique. Maintenant, on peut vraiment caractériser notre filtre passe-pas d'ordre 2 par tous les paramètres physiques. Maintenant, ça a de sens physique. Hein, je le nomme coefficient d'amortissement, hein, une pulsation propre, facteur de qualité, la constante de temps, pour ne pas confondre avec RC. خاطر ديما الجماعة تغلط ياخذ RC يقول تو égale RC. Non, c'est faux. RC qui يبدا passe-pas d'ordre 1. هكا. Vous voyez? Alors, constante de temps expérimentale, facteur de qualité théorique, facteur de qualité expérimentale. Facteur de qualité théorique, يعملها L oméga 0 sur RT. عطيته خاطر أنا des valeurs théoriques. Hein? Ou le facteur de qualité expérimentale, يطلعوه خاطر طلع على les paramètres physiques expérimentaux. Vous voyez? مثلا 10 Hein?